Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tuni hin YouTube kahin sem dan ho le kaphat man dan. Abang khat in thildang jouse imacha ngaisah man louva, natohna jong limsah man louva, YouTube channel bou bou bol dingin neina gel mai thei u hin, hitobang chu kahipon, kei hi keima level a ti ding ham, keima le keima phatah a timing management kakibol ahin. Time management hi Indian Army kana pan lai in jong phatah in ana kana jui in, college kana kai lai le school kana kai lai in jong phat phatechan kana mang in. Phat hi ahom dan, chingthei tah a phat hom dan kana bol ji hin, high school kai lai hile genthei hahsat jin phat hi phatah in eima gel dan a, ache thei pon. Shillong a college kahung kai in kigenthei kihahsat lheh jongle phatecha phat, kaphat hi kahom to chet ahin. Time management phatah in kabol in, notepad khat kakichoi jing in, newspaper, magazine chom chom ho kasim jin, lekha hi kana sim jing ahin, phat sea lekha kasim, alhangpi a pung 15, pung 16 kikah hi nikhat a lekha kana sim jing ahin. Adang dang chu seidau tin hinla tua hiche YouTube toh kisai a mun chom chom a thusei lasei chom chom jong akija jin, monin phat jong nei ponte, anatohna jong imacha boldoh ponte ti ho loi. Nop nop sei loi i um uvin, hiche hi nahet them nadiuvin. YouTube ipi ti kahin bol a, kanatohna ipi ti katoh a, lekha ipi ti kasim ham ti ho kahin sei ding ahin. Hiche hi ana gel un lang, ana ngai un lang. YouTube hi keiman office a kaum teng le hitia kalung kagel a, ka table a katou toh kilhon a, hiche notepad kachoi jing in. Notepad a chun a point wise kajih in, hiche topic toh kisai in chomcha kihoulim hen tin. Hiche topic toh kisai a kahoulimna ding pen chu a points ho kajih in, a points ho kajih toh kilhon in kalungthim a thil thah thah kahin geldoh ho points neocha cha in kajih in, hiche khu a topic toh kisai a kahung houlim teng le a points ho khatvei nivei kavet jia, hitia chu kahung houlim ahin. Ahile, keima hi thil kahet lou ho, kasei lou, kahetsa ho bou bou, kalungthim a kagel, kalungthim a kahet chet, ahilouva le keima personal life a kahin to ho, thil chom chom kahin kimaitopi ho, thu bou kasei, kahoulim ahi jeh hi kei a dinga hahsa be lou hin. Imacha research jong ha bol ngai be lou, tia kalungthim a um ho express kahin bol meimei dan ahin. Midangte koi koi ipi ti kisah khol uva, ipi ti prepare ahin bol uva ti vang kahepon. Keima chu hile phat lut lou be ahin. Abanin ka routine hi hin sei leng, jingkah kakitho vah phat jong umin, kakitho gei phat jong umin, kahung kitho tho le breakfast kakisem in, breakfast kaneh toh kilhon in chomcha lekha kasim in, kalekha sim ho hi anunga kalekha sim ho hi namu thei u hin. Lhakhat na hi lekhabu thum teitei kasim chai hin. Kalekha sim tuchung adang dang ho lah hin, tuchung a latest a kahin sim a, episode bol theina ding le hitia houlim thei ding, nam mipiten iphatchompi thei nadiuva houlim thei dinga kahin gel ho hi, hiche hi veleu chun, From Guerrilla Fighters to Chief Minister. Pu Zoramthanga in ama hinkho, Imphal khopi a BA English Honours ahung sim dan le genthei tah a hinkho ana man dan le iti dan a MNF movement a ana jao a, Secretary to Pu Laldenga, abana Vice President chan ahung kaina ho, abana MNF sunga jong faction ana um kha hin, ihet lou mai thei u. Nikhat nile houlim utin, MNF sunga jong faction ana um in hinla, het man lou kah in faction chu ahung kisu cham tai ti ding hi mai intin, hiche thil tamtah ajina um in hiche hintin, abanin gam le nam thu a ihoulim ding teng le, totna tobanga na kisei khat, mi khat in moreh langa thei alen alen san pem pom ho khu atui dan atui dan tin, naneh khai tam bai hiti le, hoiya kine ding ham, kapan kol lang ho nena gamu hi bou ve ti tobanga hi, thil hi ihet chet lou, ihet chet lou hi ihe bang bangin, hitin thudih bangin imo pomcha kheu vin hiche hilou ding. British phat laiya itobang thilsoh ana um a, itobang hi ipi ham ti hi Lekhabu lui tahtah, lekhabu gil tahtah kijih ahin. Hicho het ngai. Hicho het lou ahile Kuki mo thipi pi jeng ti ho khu hithei lou hin. Kuki hi ipi hi a, itobang hi a, koi koi hon ana man uva, koi koi hi Kuki ana kiti a ti ho hi record a pat a het ding hin. Khat le ni in nam sunga vaihop nom jeh a duda sei ho hi mo pompom lou ding. Abana kasim hi hiche veleu chun, Indirect Rule in Mizoram 1890 to 1954. Hiche hi asim nom hon ana sim leu chun thil tamtah kijih in, eimite hi Kuki kiti, Kuki la jong alhom loi hiuvin. British ten Linguistic Survey of India ana jih nauva hin, eimite hi the so-called Kuki, Kuki te kiti sa the so-called hung kiti hin. Kuki hi ahop ale da len, eimite atumai kinei sau. Inop le Kuki pao iti ji ho, ipi ipi ho hi. Khonung le hin sei sei leu hen, itiham khat a hi hin seidoh diu hin, kimo neisah ding hipon, thil hi record, historical record ho phatecha vetna, eima bou bou phatchomna ding hilou, nampi phatchomna ding le mipite khahlo theina dinga, thil ipi bol thei ham ti ho hi gel ji ding ahin. Abanin tu chunga latest a kahin sim ti ding hin tin hiche Yashwant Sinha, tumasanga Vice President ana kicandidate na, akai lou ding chu hetsa, ajeh chu opposition te ama support mi tamlou hijeh a hinla kicandidate thotho. Yashwant Sinha in Aditya Sinha kitipa toh ana jih khom u India Unmade. India Unmade hin hichea hin How Modi Government Broke the Economy. Modi government in India economy asuhset dan ana jih in. Hicheng hi kana simin. Hichea kahin seinom chu time manage. Kei lekha sim kathanom in book review ho jong kana jih jin. NSG a kana um lai in jong book review a first kana la kha ngai in. Lekha phatecha ihin sim a, a content ho, achepi dan ho, ipi ipi ho ihin het na hile, book review jong jih thanop um ahin. Ijih ding dan jong kihe, a content ipi ipi ham jong kihe in hitia um ahin. YouTube bou bou boipi a, imacha dang boipi man lou ding tia ina gel hon nahet na diuvin, kahin seitan, lekha hi isim nom ahile, aphat um jeng ahin. Jingkah breakfast kaneh jou le lekha chomcha kasimin, thil kajih in, kajih jou toh kilhonin, abang kom le rest kala jin, ahilou louvin ana gel hiuvin lang Bible jong niseh a kasim hin, Bible jong, Jou Bible jong ijat vei ham khat kana cover ahitan hinla, ka line ahilou jeh a Pathen thu lang hi kahoulim nom lou hin, Pathen thu lang a kihoulim ding tile chu hetna jong kinei veve, ti chu YouTube a houlim ding lou a khat le khat discussion bol ding hile chun kidiscuss veve thei hin hinla. Mihem hi i line a iche a le phachom ahin. Doctor langa sei leu hen, doctor te hi school chapang khat in class 12 science a hin chai teng le NEET exam, masanga chu PMT, pre-medical test ana kitia. NEET ahin chai teng ule, NEET UG exam ahin pass teng ule, hospital a MBBS aga jil uva, kum 4 kum 5 MBBS ahin chai teng ule, doctor ahung hitauvin. Doctor ti chu all round ahi phot uvin. Neocha cha thil jouse, neocha cha ahetnau khat ahin nei tauvin. Hiche bana chun NEET PG ahung um kit in, NEET PG a chun a line diu ahung kiche tan, abang khat chapang ho ve dinga child specialist hiloi, abang khat numei lang ve dinga gynecologist hiloi, ahilouva le adang ho general, adang ho medicine langa specialist, ahilouva le khat ho ENT, ear, nose and throat, eye specialist, dermatologist, skin specialist, ti hoiten aumin, hiche bana super specialist ti ahung um son kit in. Oncologist iti ho, pulmonologist iti ho. Doctor a pat na specialist ahung um a, specialist a pat na super specialist ahung um son son hin. Hiche toh kibang chet chun thalchoi ho la ve leu hen. Thalchoi ho, sepai khat in regimental training center ahilou le military academy a training ahin chai teng le, basic training ahin chai teng le, sepai ahung hitan, galkap khat ahung hitan. Hiche bana course chom chom akibol jin. Course chom chom chu ahile eima hetna le eima professional competence na dinga hitia kibol thu hin, sepai lhangpi khat aumin hiche bana chun a specialist ho khu koi ho hung hi uvam tile Indian Army a dingin para commando, para SF itiuvin, special force ho khu a specialist ahi kit uvin. Navy te a dingin Marcos, Marine Commando aumin, abanin Air Force te a dingin Garud Commando aum kit in. Tia hi specialist. A super specialist dehset dinga chu koi ho hung hi uvam tile NSG hung hi hin, National Security Guard, Black Cat Commando. Hiche NSG a jong a wing, a wing, achom chom in akihom khen kit in. Kei kana umna chu hile 52 Special Action Group akitin, army ho bobo hithei, paramilitary force hithei lou hin. Hichea chun, keiho 52 te ka specialize nau chu ipi ham tile, India a lena aeroplane ho, flight ho hi hijack umsah talou ding tia hi Anti-Hijacking Task Force tia jong kiminvo a, lena jousea kitou lele a, agu thimthim a thal ho pipi ho kipo a, thingnoi hon itiham khat a hijack abol uva le kaplup jeng ding ti ho khu ahin. Special bana jong super specialist ti hi NSG ho hin tin. Adia NSG ho specialist na chu ahile, specialized na chu ahile, hostage situation ti ho vel, room intervention ti ho vel. Mi khat gal hinga mat ding, hiche chu ipi ti gahuhdoh ding ham. Ahilouleh room sung khat a thingnoi hon, milham ho ham, mi VIP ho ham, kidnap abol diu, hiche chu ipi ti gahuhdoh ding ham. Lena khat thingnoi hon hijack abol diu, hiche chu ipi ti gahuhdoh ding ham. Hotel sunga thingnoi hon milham atha diu, hotel abulu diu, hiche chu asunga galuna thingnoi ho ipi ti gakap chim in a, milham ho chu ipi ti gahuh ding ham. Ti ho hi super specialist ho natoh ahin. Atekah na dingin, India gamsunga thilsoh ho veleu hen. Taj Hotel, Mumbai a Taj Hotel a 26/11 thilsoh a chu. Hiche Pakistan a pat a hung kipan thingnoi ho hi Taj Hotel sung lut u ahitan. Hichea chun normal army ho mangcha ding tileu hen, army ten abol thei pen diu chu rocket launcher a kap diu, hotel chu kap chim ding. A hotel jong kise ding, asunga um ho jong amilham, a thingnoi, adu ada ti umlou, abona thigam diu. Hiche chu army natoh ding dan ahin. Ahile, hichea chun special force iti para commando ho hi gamo lut theilou diu ahin, ajeh chu a training dan u hi, hitobang umlou ahi jeh a. Para commando ho chu anatohpi pen diu ipi ham tile behind enemy lines. Example in eimi teni hahet theina diuvin seileu hen. Churachandpur le Lhanggimnei chu gam khat ahitan, Phaikhopi chu gam khat ahita ahile. Lhanggimnei le Churachandpur langa pat a special force ho natoh ding chu ipi ham tile Moirang galut diu. Kangvai le Kwakta akho khel uva, koima hetlou a Moirang galut diu, Moirang a petrol pump chu agasuhpo diu. Lhanggimnei langa pat a special force ho khu hung lut uva, galte umna Sekmai chu ahin kho khel uva, Kangla agasuhset diu. Ahung kinungle thei ule la pha, ahung kinungle theilou uva hijongle, amaho hinkho toh kitoh a, galmite ichan ham khat a agaldou be theilouna diuva, galmite gamsunga thil suhset agabol diu. Vital installation, dam agasuhset u ham kahepoi, thao kikoina agasuhset u ham, meithal kikoina agasuhset u ham, sepai munpi khat agakahpo ham ti ho hi ahin. Special force ho natoh. Nahet nom uva ahile Bravo 20 kiti ho naveleu chun. Hichea chun special force te natoh dan aumin. Hiche normal a pat a special le super special. Medical line le army line a kahin sei. Kahin tekah na hintin. Hitia chu sepai sunga hi book lekha sim ana kiha bol ahin. Asim nomlou ho jong kisimsah teitei. Battalion level hile, brigade level hile, officer khat in lhakhat na book review khat apeh teitei ding, lekhabu khat asim ding, book review apeh teitei ding, officer ho jouse la hiche lekhabu kasimin, hiche lekhabu a panin, hiche kijih in, hitobangin akijih in, hiche sim dinga pha ahi, adu dai tia hi book review kibol ji ahin. Abang khat in lekha sim pailouvin internet a panin a book review ding aladoh jiuvin hiche toh kilhon chun presentation abol jiuvin. Kei chu lekha sim kathanom in tuchan jong le, time pass a hobby dan a lekha kasim jing ahin. Tichun lekha isim ahile, a book review ji jong anom in tia kahin ji ji ahin. Jingkah breakfast kaneh jou, lekha kasim jou, chomkhat jou le kakisil in, kakisil theng toh kilhon in, mi khat in jingkah seh in ka gari chu ahung sop theng in, kakisah jou teng le office kajon in, office kajot, office kalhun lhun teng le chomkhat taona kamang in, aban in hiche ka notepad namu nom u le hitin hin so ing katin. Notepad hi army sunga hi kimang mama ahin, army sunga jong partition kibol a, CO, 2IC, adjutant, brigade tia. Hoilai lai pat a call hung ham, koi in ipi ipi task ahin sei ham, koi in ipi ipi natoh ding hin pe ham, tia chu ana thil hoi chu tia kiji ji a, aban le iji jou teng le itoh ding chu kitong a, vetsahna dingin tuni Kangvai ho toh kakihou ding, Kokta te koma thu le la umdan kadoh ding, abana Lhanggimnei langa lamkai khat kakihoupi ding, ti ho chu aban ban in kathilbol ding ho chu kaji in, kaji jou teng le kave jin, okay, jania Lhanggimnei langa lamkai khat kihoupi ding kati chu kahoupi man nailou. Le phone kala ding, ka call ding, ka call jou teng le, kakihou jou teng le, kaji chu X tia cross kabol ding, kanatoh ding chu kachai tai ti hetna dinga, hichu chu cross kabol ding. Jani khatvei nilhah dunga pat a kana ji a cross akibol nailou ho kavet ding, abana, aban bana kahin bol ding, kahin bol ding, call kahin bol ding, ahilouva le message khat le ni reply um ding a, aum ahi, reply ding aum ahile, message khat le ni reply ding aum ahile, reply kabol ding, kabol jou teng le ka notepad a replied, okay tia tick mark kabol ding, ahilou le cross kabol ding. Ka notepad a cross kibol lou, X kibol lou, tick kibol lou ho khu ahile katoh nailou tina ahin. Katoh nailou khu katong masa jin. Abanin ka computer kahong in, ka computer a ipi ipi message hung lut nam, message a pat a ipi kei natoh ding, atekah dingin bank branch khat in ka CCTV record u ache poi. Ahin tile, okay, hiche branch a, Tuibong branch a CCTV chelou, tin point khat kajin. Abana khat in bank ATM a hitobang, hitobang thilsoh um e tile tin kajin. Urgent hile, kaji jou teng le apet pet in kahoupi in, ka call in. CCTV chelou te chu vendor, CCTV lang bol ding mong mong contract a mi kila um in, keima kache a kabol ding ahipon. A contractor te chu ka call in, akinthei lam in Tuibong petrol pump a, Tuibong branch a CCTV ache pon, hiche chu gasem phauvin, repair gabol uvin, aban le ipi ti ham, neihin hetsah kit uvin katin. Amaho jong apet pet in agache uvin, CCTV chu ahoilouna ipi jeh a hiti ham tin ahin ve uvin, hitia chu repair ahin bol jou teng le, sir ka repair jou tauve ahin ti diu. Ahin tiu toh kilhon a ken jong ka notepad a done, done, tick, tick, done, done. Ahilou le yet to be done, not done. Tia chu hitia kabol a. Hitia kabol chun kanatoh ding ki skip, ki cut, ki cut san khalou hin. Ajeh chu kalungthim in, kalunggel in melchih na ngai tia le ilunggel in thil jouse melchih theilou hin. Notebook hi ken phatah in kamang jing, kamangcha jing in, natoh ding aum ahi jongle, jan lekha hitia kasim laitah in thil khat kalunggel a hung kilo ahile, ka notepad chu kakoma kakoi in kaji pai in. In langa hitobang, hitobang um, hiche toh kihou ding, hiche hiti, hiti, hiche choh ding, asa kichoh ding, vohsa kichoh ding, canteen a ho ding, eimi hiche tena bu neh a gache ding, ti ho abon a, aban ban a hitia ka note down ji hin. Hitia chu na kitong. Aban in, hitia mi toh kahung kihoulim teng le, date ka fix masa jin, houlimna chu nom ten tin kabol in, kahoulim jou jou le hitin chomkhat kakoi phot in. Phat kanei teng le ol ol a edit kabol. Editing bol dan jong hi tuchan in kathem pon, kalung jong alut be pon hiti jeh a ka laptop, hiche MacBook, Apple laptop a chu VN apps kiti khat ka download na. Hiche VN apps a chu ka play a, kakikhu thethu na ho, ahilouva le thil short thim break aumna ho, ahilou le, hitia kimo houlim limna, record a jaolou dinga kimo houlim limna ho, hiche chu ka cut a, adang editing imacha umlou hin. YouTuber dang ho tobang banga effects kikahap, lim chom chom, akah lah a video chom chom kihap ti ho khu kabol theilou, katha jong nomlou, katha nom le chu kajildoh ding tan, katha nomlou jeh in kajildoh pon. Hitin, janlai le mi toh kakihoulim ho, ipi ipi ho chu, Office a kabol ding, kanatoh ding jouse katoh jou tengle conference room langa kalut in koima umlouna lekha sim toh kilhon in bol ding dang umlou hijeh a conference room a chu a video chu ka play a, editing kabol. Sun khat na chu video khat ka editing kachai jeng hin. Kachim val tengle office a natoh ding umlou val val kachim val tengle bank branch khat le ni kaga visit in, asum koi dan ho kave in, adihlou pipi um a le kaga sudih in, hitin bol hiuvin, hitin bol uvin, hitin bol uvin tia chu mi branch khat le ni kaga visit ji hin. Abang kom le natoh ding aumlou val val tengle branch agamla ho kaga visit jin, branch 170 tobang kavet kol hijeh a, branch gamla ho kaga visit tengle network hoilou ding hijeh in ka in a wifi speed hat tah um hijeh a, lampi a gari a kalhai toh kilhon a kangai ding tin video ijat ham khat download san kakoi in. Gari kalhai pum in video ho chu kangai in thil chom chom tin, la jong, news jong, thu chom chom houlimna ho jong kangai jin. Aban in bank chu visit kahin bol in, kahung kile in, kakichol jin, bu kane in, ka imu jin. Abang kom le hotel a dunga an ho kaga ne jin, eimi tamlou, vana ding um be lou hijeh in, ka room a hitin kakikhum chah khen. Nilhah le evening walk kabol jin. Evening walk kabol toh kilhon in YouTube a news ho kangai jin. Kei jong advertise ho kathei da behseh jeh in 160 ham 70 ham khat in advertise umlouna dingin YouTube Premium ka subscribe in. YouTube Premium subscribe ibol ahile, i phone hi a screen off ibol a jongle kiplay thei hin, advertise khatcha um talou. Ti hi nahet diuva kadei hin tin. Apoimo pen, mihem khat a dinga apoimo pen hi time management. Jingkah pat time management kiti hi automatic a ijui thei le phan. Routine kisem a banga kita chu ita jou le kichai kinungvet talou hin kana het houvin kei jong. Pung hijat a kakitho ding ti kia aum dia pon. Ka imut gei le kakitho ha, ka imut val le kakitho bai. Kakitho tho le, abang kom le, kakitho tho le, phat um talou a, gangchel a kakisil a office kalhun. Office hi a timing chen in lhung hijongleng kho be lou hin kia hi. Koima chan ihet pha lou. Ka office a alen pen pa GM. GM pa jong eihet pha lou. Boin, thil khat, ipi piam khat aum a le bou kaga kimu le. Kei chu ka um e ti het u hin. Busy be lou. Pathen vangbona kachang in, imacha busy be lou, bank a tong ho chu ile, pung 7, pung 8 masanga mi in kinungle ji lou hin. Kei a chu kanop nop phat le kakinungle in. Kei chu target umlou, business mindset imacha umlou va, a security lang bou bou. Ahi jong chu, sepai a kum 15 lang na hin kitong a, keima specialize, super specialize ti jeng ding ham. Keima specialize na bou bou kavet kol ahi jeh a. Imacha boi lou ta khu na kahin to hin. Hiti jeh chun akoi koi, a pastor, evangelist hile abuse of theological position ti ding ham. Hicho hi bol dau tin. Sermon dinga phat kipe vanga pulpit chunga ga dinga mi anop cheng anop nop dana seisia a last na le hallelujah amen tia chai ti ho hi kana lou hin. Hicho hi English pau gil ta sei ding hile deicide. Deicide kiti hin. Deicide ti chu ipi ham tile Pathen that. A Pathen that tu chu deicide. Suicide iti teng le ei le ei kithat ti ho suicide hin. Fratricide, patricide, homicide ti nom in. Hijongle hitobanga Pathen houin theng, Pathen houna muna a stage poimo tah ahilou lou a mang ho chu keiman deicide ahi kati nom hin. Mi seiset hi phachom lou, kana lou hin. Kei hi thil tamtah bol jongleng military mind, military life a hi stress, boina khotah mun a eikikoi a, gim le chol a eikikoi a, got thei got mo a eikigot nunga jong lekha sim ding eikipe a, book review ho kibol a, tia hung kikhangtou ahi jeh a chu. Hicho hi tua kahin dan ho hi kei dinga relax mama jeng hin. Hiche ahilou langin gel pou tin, time hi kakimanage thei mama in, loi le pai ho jong phatsen kahoupi in, inkote tong phatsen video call le ipi ipi kabol jing in, in langa boina chom chom ho jong lamkaite toh kakihou jing in, mun chom gam chom a ho tong kakicall jin, talk show jong sot tah tah kabol jin, editing jong kabol jin, lekha jong sot tah tah kasim jin, Lhakhat na hi alhom pen a lekhabu thum tete kasim chai hin, abanin lekhabu jong kajin, ka lekhabu ji khat, Nam Khankho kiti hi kaji chai hitan, tua hi typing lang halkhat kivat nalai hin, chomkhat jou le kahin print out ding, aban le hung kihom ding ahin, hiche jong chu ana ngau tin, tunia dinga kahin seinom pen tah chu, platform inei ho hi ahibang tah in mang utin, Pathen thu le mi seisetna kop lou ding, mi natoh mi thilbol hi aselang dinga gel lou ding, eima lunggel bangbang midangin ana gel lou ding ahi. Hitobang phat sea YouTube video hin upload na, hitia thilbol jing kei chu ama dingin jong, a inkote a ding jong phat imacha nei ponte nati uva le dihlou hel ahin. Thil jouse abona kakop vanga kei sequence tah a manage phatah a kabol jeh hi keima dinga phat ong tamtah kanei. Jingkah nilhah walking kache thei. Ka in, kachanga um kahi jeh a, kavon ho jong kakisop, bu le me jong kakihon, in jong kakisuhtheng. Hitia chu hinkho kimang ahin, ahilou langin gel pou tin. Mi hilouna ding, hina ding ti ho, seisei jong kana lou. Deiside hi dau tin, gam le nam a din gel u tin. I gam le i nam i khosah louva, i ngaisah louva, i limsah louva le ipi ti ding ham. Pathen chu phat sea hou ding, ahivanga, i het diuva poimo tah chu, God help those who help themselves. Pathen in ama le ama kipanpi ho, ama le ama kithopi ho bou, ama le ama, ama chama panla ho, gunchu tah panla ho bou akithopi hi. Pathen koma jingkah nilhah an ngol pumin, Pakai, kahomlen diu neipeuvin, kiti henlang, imacha kibol hile, abep bep hiding, achaina le, Pathen i seiset lo diu, Pathen chunga i phun lo diu hin. Pathen koma tao jing ding, Pathen koma thum ding, i thumna toh kilhona ei jong nasatah a pan ding. Pathen in leiset a mihem jouse Pathen sem ahin. Pakai amaho sangin nei lolhinsah jo in aduda ti ho chu. Lungthim setah a taona hi Pathen in asan lou ma, asan mong mong lou ding ahin. Hichu hi gel u tin, kei ka time manage dan kahin seitan, thil hi ibol nom ahile alampi pi um jeng ahin, thil khat bou a kisuh gen, gim gen thei lou ding, boina lou dinga boi lou ding, thil khat isei chai a, ibol chai ahile, nung vet ma vet, nung gel ma gel bol lou ding. Ti hi ahin, achaina dingin, Manipur a kana um laiyin, lamdan a kana um laiyin. Khatvei ka sepaite, ka JCO khat, tui chu hasa hijeh a chu noi langa pat a tui hung pe jiu hin. Tui pe dingin ahung lhai touvin, tui hin pe jou chun, agari akinungle tan. Akinungle lam chun, mun khat a hin, agari chu, sepai gari chu, a brake ahung fail tan. A brake ahung fail chun, a driver pa akicha in, akoma JCO toupa koma, "Sap, sap, ipi kalo ding tam, sap, gari brake a fail tai," tile. A JCO pan, Raja Khaini ho khu amu ma hijeh a, sikhar tobang banga. Khaini chu akhut a itia koi a, Khaini tia anoi puma, Khaini tia anoi puma chu aman, "Nabol bol ding kibol in, ken ipi kalo ding ham?" Tia lungnom tah a kium ahin. Ajeh chu, itobangin, eiho hen la itobangin panic jongle imacha bol thei lou ding hijeh a chu. A Khaini mom ding chu itia akibol nopseh uva, nopna, "Nabol bol bol o, kho poi," ati jeng hin. Achaina in sepai pan jong, anoi lang hile, goma khesuh ding, chung lang hile, leibang ahin. Leibang chu aphu in, tin, alem abai um louvin, ol in aga kiladoh tai ti hi practical experience jong kahin seitha in tin, boi louna ding, boipi lou ding, boipi ding bou boipi ding, aphachom ding bou a boi ding, aphachom lou ding, boipi a kana lou. Ti hi gel u tin, nop nop a mi, i nop nop dan a mi seiset ding, seiset ding, achaina le, "Hallelujah, amen," ti ding. Acham lou a, thungai ham, a imu ham kihelou hon, "Amen, amen, hallelujah," ana ti kit diu hin. Hiche hi, halkhat i hung khah lou va, aphalang langa i hin la uva phai lou ham, ti hi gel u tin, Pathen thusei ho, gospel lhangsap hon jong, gam le nam thu, gam le nam ngailut ding dan, gam le nam ngailut lou apoimo dan, ichan ham khat a nahin lhangsap diuvin, kahin request nom in, ajeh chu eimite hin midang dang sanga pastor, evangelist ho thusei i ngai u hin. Hitia thusei ho, a thusei i ngai ho cha cha uvin, thil hilou lou ahin sei uva le boi ding ahin. Hijeh chun Pathen thusei ding hon jong gam le nam ngailut apoimo e ti hi ichan ham khat in thu tah in gel leu hen ti hi achaina dinga kahin seinom hin tin, muntina um hiche YouTube channel ana ve a, ana ngailha ho jouse nabonun chibai le mangpha.